Udan boot la fó fatin ba bainaka sira ne'ebé mai partisipa iha serimónia welcome dinner iha eventu Festival Fronteira 2023. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post, iha fatin serimónia realiza welcome dinner iha edifísiu administrasaun Bobonaro, meza no kadeira sira ne'ebé preparadu ba welcome dinner nian barak mak bokon, inklui halo bee nalihun tiha iha tenda laran. Situasaun ne'e halo konvidadu sira ne'ebé tuur iha tenda laran tenke hamriik hotu iha fatin ne'ebé seguru husi udan-been. Nune'e mós bainaka VIP sira ne'ebé mai hola parte iha serimónia welcome dinner ne'e balun to'o bokon. Portantu, tuir ajenda ne'ebé Timor Post asesu katak, iha tuku 5 lokraik bainaka VIP sira xegada iha fatin serimónia, hafoin remata welcome dinner, kontinua kedas ho serimónia prinsipál maka lansamentu eventu Festival Fronteira 2023 ne'ebé hala'o iha munisípiu Bobonaro kuarta-feira ne'e. Enkuantu bainaka VIP sira ne'ebé partisipa iha eventu Festival Fronteira 2023 ne'e maka hanesan Prezidente Parlamentu Nasionál ho membru Parlamentu sira, Governadór NTT, Bupati Malaka, Belu, Kefa, NTT, inklui bainaka VIP sira seluk. Husi Maliana, Lita Isabelita, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.